Guys, simulaan na natin mga unta, mga boys, mga busing. Ito, kuwantag sili kay muna yung paganagin ang kaon sa sili. Di mo guta mo kaon, nugoy sili. Muna siya, o sabaw ni sa isda nga akong giluto. Kini dungagan tong sabaw kay mahalang-halang gini siya. Nami man siya gid ang sabaw gyud importante sabaw dili kay ang unod o. Guys, galasan sabaw Nubos, galasan sabaw. Lami kayo ba siya? Lami siya nga pagkaisda. Bisag medyo mahalang jutay nga sa kagatos, pero hapsay muhang pagkaon. Bago tayo mo kaon, huwag mo kalimutan